Silence de Patrick Sintas. Ce matin encore, je m'assois pour prendre un café à la terrasse. Et à peine ai-je eu le temps de sortir mon petit carnet, voilà que tout le monde s'en va. Alors que quand je suis arrivé, je vous prie de croire que les conversations allaient bon train. Investissement d'1 € à comptabiliser en perte. Le ciel s'est éclairci, lâchant une volée de gouttes d'eau. Barben se précipitant pour actionner la manivelle du parasol. Juste un souhait poli, sans perspective de conversation. Vous reviendrez sans rien à proposer à l'impro du jour. Pas même un animal domestique pour caresser du poil. Autre café plus corsé en guise de rythme. Nous mesurons ainsi le niveau de solitude dès qu'il est question de trouver du nouveau ou de raccorder l'instrument d'une si longue et désespérée expérience de l'autre. Tralala, propose l'esprit, toujours en verve, dès que la caisse de résonance reçoit les ondes en vigueur au paradis artificiel qu'on a payé rubis sur ongle. Le crâne vidé de toute substance poétique, ainsi que le cœur et même les os qui menacent de ne plus soutenir la composition en muscles que les nerfs invitent au repos. Pieds en l'air, selon une disposition favorable à une meilleure distribution des nourritures. Le carnet, ouvert à la page d'hier, puis un en avant hier, et ainsi jusqu'au jour où il a commencé à pleuvoir de manière systématique après le brouillard, et au moment où les périphériques dans les deux sens donnaient un sens à ce qui n'en a peut-être pas. Car si nous ne sommes pas maîtres du temps, celui qui reste à vivre, qu'est-ce qu'on fout ici, nom de Dieu? Je ne sais pas, Rio, mais j'ai si peur de la rue, et de ces existences foirées, si peur de te perdre à l'angle d'un mot qui désigne l'objet sans l'intégrer vraiment. Ou deux objets parfaitement inutiles, tant qu'on ne s'en sert pas, peut-être deux manières de concevoir la couleur, ou je ne sais pas, moi, la ligne d'horizon sans laquelle tout ceci n'a aucun sens. Je ne fais pas ce que tu veux, mais je t'aime. En regardant bien entre les feuilles, et à la surface de l'eau, à peine renouvelée, quelque chose me dit que je n'ai pas tort d'être venu. Venu seul, faute de temps, presque aussi seul que malheureux. Peut-être les ailes ou la grappe de gland, je ne sais pas, moi, dit quelque chose. Personne ne sera puni. Chacun disparaîtra à jamais, un refrain par-ci, par-là, ou rien si le temps presse. Ne craignons que la loi de l'homme. Pire que la loi de la jungle, la loi que l'homme impose à l'homme, alors que rien ne presse ici-bas. Et il n'y a pas d'injustice, rien que de la douleur. Faut qu'on sorte de là, nom de Dieu. Et les conversations s'interrompirent, alors que ma tasse de café commençait à peine à fumer. Pas même un premier mot pour désigner l'impact d'une goutte de pluie ensoleillée, des gens pressés d'en finir avec ce qu'ils ne sont pas. Une goutte n'est jamais seule, ce qui n'est pas le cas de la flaque. Petits, nous aimons patauger, grands, nous ne pataugeons plus. Nous comptons les gouttes qui verticalement tombent du ciel très bleu, sachant qu'il est impossible d'en savoir plus. Ainsi, nous ne parlons pas à tout le monde, mais seulement à quelques-uns, ou pire, à soi-même, sans que personne ne le sache. Manque le feu entre l'air et la terre, le feu qui change la forme en cendre, ce sont donc les saisons qui changent, les moyens de reproduction à grande échelle, en spectacle, refrain, en attente, prière, en fuite, là. Je ne sais pas si c'est Rio qui entre dans la cage d'escalier pour monter, comme il en sort pour faire semblant de se perdre parmi les autres. Sur le guéridon mouillé et chaud, la tasse n'est pas vide. Il n'y a plus personne sur la terrasse. Plus personne, et pourtant tout y est. Il suffit de dire qui est qui, et ça n'intéresse personne que soi, et peut-être une amoureuse qui se cherche et se trouve à même, c'est possible.
Tu ne sauras jamais si tu avais raison ou si la raison n'y tient qu'à un fil. Qu'est-ce que ceci? Je le sais, je mens. Si je l'ignore, je sais que je n'ai pas tort. On a toujours raison de croire être venu alors qu'on n'y est pour rien. L'écriture jamais ne vaudra la parole. En tout cas, pas en matière de poésie. Un reflet ne sera jamais qu'un reflet. L'invention du miroir n'est pas due au hasard. Bien des choses se sont passées depuis, et nous n'avons pas tout dit, ce qui nous réduit au silence, un beau silence romanesque. Comme on n'en écrit plus,